¿cómo están? Yo soy Monse y hoy adivinen que estamos en una cascada. Oh my god, no puede ser. Bueno, y ya llegamos. Póngase la mochilita acá. ¿Qué la dejáis acá? Bueno, es mi papá. Ahora estamos por ir, así que luego cuando ya estamos caminando. Bueno, amigos, sí, por acá. Ya los vamos. Amigos, yo ando con así cortito, con... ¿Cómo se llama? Ah, jardinera, pero no se preocupe porque después yo me voy a poner algo, unas calzas. Porque yo no tengo frío, o sea, un día fuimos al volcán y todos estábamos muertos de frío y yo tenía calor. Ahora me perdí. Ahora hay que pasar por un puente. Hay que pasar por un puente. Cuidado. Mateo. Ven, Amigos, ven, ven, Mateo ven. se cayó. Bueno, amigos, estamos buscando. No sé qué piolita la agüita es. Y las casadas frígidas también. Y anda aquí como loca. Así de lo más normal. Tienes que ir por otro lado. Y vamos con mi papá. Saluda, papá. Hola, hola. Yo ando como loca aquí. Solamente. ¿Al agua? Amigos, miren. Siéndalo, siéndalo. Ajá. Hola, Mateo, ven. Oh my god. Ay, siento que todo se va a caer, me da miedo. Ah. Mira, resbalón, salta. ¡Vamos! Oye, ese está muy lindo. Iba a decir de padre. Como si, o sea, mexicano. Mateo, ven. Se va por allá. Mi papá ya me ha entrenado para estas cosas. Uy. Cuidado que esto es resbaloso. Fíjense bien. Ay, siento que no voy a poder. Amigos, ya pude. Espérate. Mateo, espera. Quiero tocar el agua. Está súper fría, amigos. Ay, miren qué lindo. Allá, mira. Cuidado. Toma, agarra. No vas a ir bien. Nina, ahora tenés que tener cuidado con tus tremendos tacos. Oye, amigos, si te matas, aquí miedo. Cuidado, Polita. Amigos, trae Juli, pisas casi todo el agua, pero solamente por la parte. Pero la piso por la parte de atrás. Yo hubiese traído mis botas de agua. Amigos, esto está súper genial. ¿Habrá eco? Aquí puedes correr, porque está rico para correr. Qué rico, ¿viste? Puedes correr. Amigos, bueno, acá ya yo me voy corriendo. Ya ve a mi hermana. Yo estaba diciendo Juli, porque ahora vamos a esperar acá. Me voy a subir acá. Chicos, esto está súper genial. El agua súper congela. Yo hubiese traído mis botas de agua de verdad. Pero Igual, pero yo pensé que iba a ser como a un campo que mi papá tiene, ¿no es cierto? Es más abajo. Sí, es más abajo. Yo decía como, ya no hace calor, o sea, no hace frío. Acá tampoco me da frío. Vamos, Hasta en los volcanes yo tengo calor. Aquí es. Yo siento normal, no siento ni frío, ni nada. Todo piola. mira, podemos llegar hasta allá. Amigos, yo creo que eso sería así yo. ¡Saluda, Juli! Para los Monse Lovers. Juli, saluda. Me imagino que allá Está fuimos. con sueño enojada. La cascada. Mateo, espérate. ¿Allá? Espérate. Quería ver si le daba frío. No, si no te lo voy a hacer. Estoy corriendo. Ay, miren. Ese es súper pequeño, cuidado. No, ven. Miren acá. Que le puedes caer. Porque en el Mateo se cayó.
¡Gatita!